Вай дай мехках, нана лаьттах, хьамсарча лоамех, сий долча Даькъастенах лоамаш доацар новкъост воацаш, гӀалаш йоацар къахета воацаш, дера из Ӏаьржа кхаьра ди. Дукха лайнай хало Казахстане. Ӏокхаьчача наькъа хиннар из-м ший къаьста ма дий. 1944-гӀа шу, 23-гӀча дийнахьа февраль бетта кхаьра ди, из дицлургдац. Вай хьоахавелар керттера турпалхо а да-кх вай, хьа да ва из Ӏоваьккха хиннар. ХӀаьта хӀанз мишта нийсденнад из, юххьанца хьадийцаш бакъахьа хетар сона. Из нах мехках баьха дӀабохийташ, из хала никъ нийсбенна, цу юкъе нийсденна хӀама ма дий из царна. Из цхьа кхоачаш болаш ма дий, хала долаш. Да, ха оттам мишта хиннай цу дийнахьа, хӀама хой вайна. ТӀаккха цхьан цу, валлахӀи, адамаш укх чу даха йиш йий хьогӀ аьнна хеташ, цу готтача метте чубаьха дӀаболхаш, цхьа лазар чӀоагӀа даьржа хиннад цу чу, дӀа-хьа доалаш. Нах, из лазар кхийттабараши, байнараши ӀобоахашӀ, из моттиг йолаш, из деррига из хало бӀаргагуш болхача юкъе, е кхалнах укхазахьа шоай оагӀорахьа, е маӀа нах шоай оагӀорахьа бекъабенна багӀаш ма хиннабий уж цу готтача метте, зӀамига воккха беррига къоастабеш дӀачубихка бале, шоай эзделах ца бохаш тӀаккха. Са да цу хана, уж дӀабохийтача хана, ворхӀ класс яьккха, Ӏаьдала паччахьалкхен дешал дийша ваьнна хиннав, эрсий. Из цу хана дийша ваьнна хиннав, из цига эрсий мотт ховш, нахаца дӀа-хьа йистхила, кхетам, из чӀоагӀа лоархӀаме ма хиннадий цу хана. Сакхетам чӀоагӀа лакха болаш, хӀа. Ше чӀоагӀа дехар даь даьга, аз цӀагӀа де дезаш дола хӀама цаӀ эшадалийтаргдац хьона, боккъал деша вахийтаргвалар аз хьо, аьнна, эггара хьалха цу цӀагӀара цу сийрдал араваьннар из ва, из дешар сийрдал цу цӀагӀа чуенар из ва. ТӀаккха дас цу хана бусалба дешар деша деза Ӏа хӀанз, е дешар дийша ваьнна ма вий хьо. ТӀехьа ваьннаш санна хет сона, хӀанз е бусалба дешар деша аьнна, дӀахьожаваь шоай гаргара цхьа молла хиннав, цунца из хьадоладаь, тӀаккха дӀахо ше дӀакӀоаргваьнна. Ший вежарашта из хьаӀомадаьр тха да ва, тӀаккха дӀахо-м юххьанца цо хьаӀомабаьб, дӀахо шоай аьттув болча хьатӀаӀомадаьд цар из. Дукха укх дунен тӀа хало а, моцал а, шелал а лайнай вай даьша. Шоаш болча метте хало тӀакхачара бийха бац. Кхалсаг, из нана, йиша, йоӀ, цӀен-нана, йиӀс, цӀен-даь сий деш, цӀен тӀехье кхе еш, турпал кӀантий, эздий мехкарий, тайпа, мехка накъабоалаш кхебеш хьайоагӀа из эздий сув. Цу могӀарегӀара я ала йиш я Марзенаькъан тӀох йоӀ Наси, Илийнаькъан ГӀобашкъа фусам-нана я из Наси. ЧӀоагӀа тамашийна, иман, сабар долаш саг хиннай из. Юртара, ГӀалгӀай-Юртара арабаьха нах ма хиннабий ераш, тӀаккха шоай тайпан болаш, цхьан тайпан болаш нах хиннаб, тӀаккха цхьа кӀаьнк мара ваь воацаш, цхьа дезалаш нийсбеннаб акхарца. Ераш шоай да, нана, дезал цхьана хиннабий, тӀаккха уж цхьа воӀ мара воацаш, кхы фу хададолаш моттиг хиннай цар. ТӀаккха цигача цу кӀаьнка нана хьачубаьхка, из кӀаьнк цхьа йовхараш йолаш цӀевенна, иштта хоавеннав цу хьачубаьхка тӀахьожам беча наха. ТӀаккха цар цамогаш хиннараш байначарца цхьана хӀанз цӀаькха сецача, ери, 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 Ӏобахалаш аьле, дӀаязбе шоай гӀулакх деш хиннадий цар, тӀаккха тӀахьожам чӀоагӀа лоаттабаьб, Ӏо ца ваккха, вис, цхьаккха тайпара хӀама хургдолаш хиннадац цунах. ТӀаккха е нана елхаш, са даь-нанас, тӀаккха цхьан ший дег човнаш йовзаш ма йий, цӀен-даьна ма йовзий укхун хинна чов, цхьа мара вац воша, иштта цхьа хатар, цхьа эккхаш дола герз кхийтта, иштта дӀаваьнна. Цун тӀехьара шоай цӀагӀа лаьтта бохам деррига. Са Наси цхьа мара вац воша, гражданский вай тӀом болча хана, Деникина духьаллача хана веннав. Питере деша вагӀаш, иштта ма хиннай из зӀамсаг. Из веннав, из бала болаш, ховш яр йолам даь, цун бала кхетабаьб цо. Из ворда хьожа наӀарга ваха вийза ма вий, е нец са даь-да. ТӀаккха из цудухьа, из ший дезалаш цун, цу ший уст-даьна, уст-нана, уст-йижарашта, кхы цӀагӀа болчарна. Из шоай воӀ, воша дӀавалар царна ховргдоацаш, из эшам царна хургбоацаш, царна мел дезаш дола гӀулакх дӀатӀахьош. Цхьаккха из дага ма дохалда тӀахана ер валаре, иштта хургдар аьнна. Иштта чӀоагӀа лоаттабаьб, дезал кхобеш хиннавац тха даь-да. Цар деррига хӀама кайоалаш чӀоагӀа хиннав, цо хьадеш дола хӀама овсаре хиннад чӀоагӀа. нахал чӀоагӀа тӀаккха. Иштта хьаӀомабаь хиннаб цун уж маӀа бераш шийца. ТӀаккха из деррига цхьана доландаь, дагадеха хургда-кх укх са даь-нана. ТӀаккха из кхалсаг елхандаь фу хададда яхар бегаш ма чуб. ТӀаккха дагадеха, иштта аьннад-кх цо, уж маӀа нах багӀача оагӀорахьа дӀаирза. Даьллахь, гӀо бе аьннад, сона пурам лоре, цхьа дехар дар са чӀоагӀа, аьнна, цхьа иштта тӀа. Уже цец чӀоагӀа ваьнна хиннав, цо из йистхиннад цу чу. ТӀаккха фуд хьа дехар, хьайна дезар хьадеха, аьнна, фуд са укх кара яхаш санна, оза фу кара долаш ва со, аьнна, санна. ТӀаккха пурам да-кх хьона, аьнна. ТӀаккха аьннад, иштта акхар цаӀ мара воаца кӀаьнк ма вий, Ӏоваккха, аьннад, аьннад хьа салташа, е сецача. ТӀаккха ер Ӏоваьнна йиш йийха моттиг ма йий ер, цаӀ мара воацаш фу хададий, хьай воӀ Ӏоваккхий цунга, аьннад. ТӀаккха Ӏазит даьхад аз, аьннад, иштта. ТӀаккха вож вар, цхьа чӀоагӀа цецваьнна аьннадий аз, тӀаккха иштта чӀоагӀа кӀоарга са даьккхар йоахар. Мичара де дар яхаш санна, фу дагадехар укхунна яхаш санна, царна фу меттад вайна мича хов хьадувцарах мара. ТӀаккха иштта са даьккха аьлар йоах, е сай дегӀа аьтта пхьарс лакхера денз цхьа Ӏобоаккхаш аттагӀа дар сона, аьннад, аз хьа Ӏан цӀи яхар дечул. ХӀаьта пурам дӀаийца ма дий, хӀанз хьайна ловрале. Иштта да из де. Юха сецача Ӏоваьккхав. Ӏоваьккхар е Ӏазит ва? Са да ва, хӀа, е Ӏазит ва. Е Ӏазит ва Ӏоваьккхар, вож висав? Вож кӀаьнк дӀалочкъаваьв. Вож кӀаьнк акхар дӀахьулваь, гӀайбаш, хӀамаш шоайга йолаш йола шоай цӀалхаш дӀавашта из деш, уже гучавале тиша воацаш из даьд. Цун къамат могаш воацаш санна Ӏовижа, цаӀ де, кеп оттаяь, цаӀ де хилда. Ӏоваьккхав, лоархӀа лоархӀаш Ӏобаьха хӀама бий уж, кхы именно сурт доаккхаш баьха хӀама чу беш. Цун когаметта Ӏовала везав, тӀаккха эри ара байнача нахаца цамогаш бараш Ӏобоахача юкъе, шоай диссараш цамогаш хургдоацаш Ӏобоахараш, шун йолча паргӀато яхаш Ӏобоахаш ма хиннабий. ТӀаккха, ну, хӀанз из даь-нана-м кхы дукха дӀа-хьа араяьнна, цига фуд ховш хиннаяц, берригаш нах кхерабаь, арабаьха, цхьа уйла кегаенна хинна моттиг ма йий цар. Бакъда. ТӀаккха дӀаараяьнна, цунна хийтад, хӀанз Ӏоваьлча, ну, эрсий мотт харагӀа, йистхила геттара цунна вӀаштӀехьадоаладаь, тӀехьа тӀайоагӀа цӀена машенаш хӀаьта а цхьан метташка, дерригаш цхьан метте Ӏодоахаргда ма дий, хьа ца воагӀаш, хьа кор ца деш, Ӏадмача тӀа. Цхьа уйлаш хинна хургья-кх цунна. ХӀаьта а шийгара доагӀар, сайгара доагӀар, сайна хургмогар дергда-кх аз ахарна. Ер тӀа ца кхачийта, ахар фу ца кхачийта, фу ца хадийта аьнна, хьадаьд цо из хӀама. Бахьан хьаоттадаьд цо. Бахьан, хӀа, бахьан. Иман ца хилча, вӀаштӀехьадергдолаш хӀама дац. Да. Даьла чӀоагӀа, Даьлага хьесталургья-кх цо аьнна. Иштта цхьа уйлаш, иштта я. ТӀаккха юха цу цӀен-дас, ер Ӏа даьдар аьнна, ер Ӏа даь децаре аьнна, цхьаккха тайпара цхьа хӀама тӀехьагӀа, из юха воӀ гучаваллалца хӀама аьнна дац, гучаваьлча аьнна дац. Мел ха яьккхай цо гуча ца воалаш? Даьра шу гарга хӀама яь хиннай, хӀанз из Ӏан заман чухь хиннадий ер? Хиннад. Арабоахаш нах. Юха дӀа ялат гулдаь, юха. Гурахь. Гурахь. Гурахь даьнначул тӀехьагӀа. Юха уж дӀа шийна балха ваха моттиг хӀанз воккха сага цу хана мел чӀоагӀа кегийна моттиг хиннай цар. ТӀаккха чу аравала мукъа мича хиннаб уж. Шоай лоӀамагӀа боацаш нах ма бий уж. Геттара аравалачарна яздаь каьхат бокъо хьа ца елча, аравала 1 километр совгӀа дӀа-хьа ваха йиш йоацаш, таӀазар чӀоагӀа хургдолаш из моттиг ма хиннай цар. ТӀаккха спецпереселенцы ба яхаш, ераш хьабахкалехь кӀалхабахаш бола нах кхера а баь, адамаш да уж, нах ба шоана уж ӀотӀабоагӀараш, царех лоралелаш, царна, ну, хьоашал тӀаийце, хӀама ма делаш яхаш санна, цар къамаьл даьд. ТӀаккха ераш Ӏокхаьча бӀаргабайнача наха-м хайнад, тӀаккха шоашта болх бергбараш а иштта аьнна, фусамашка, да, къонгаш болаш йола дезалаш а иштта шоашта шийне-шийне аьнна, дӀа-хьа кхийллаб, иштта Дала акхар нигат сел чӀоагӀа, Даьла духьа акхар хьахьекхача Дала, кӀалбита бац. Тхов кӀийле нийсъелтай царна, е даь-да иштта, е тӀаккха биса, нана, кӀаьнкаш, ши воӀ, кхо воӀ шийца хиннавий акхар, воккхагӀа ва Ӏабдрахьман, зӀамагӀа ва Муса, Мухьаммад, уж-м зӀамига хиннаб, шоллагӀа, кхоалагӀа вари, шоллагӀа вари. Ер маслахь воккхагӀа хиннав? Ер цӀагӀара хьалхара йоӀ Рукъет хиннай, ер шоллагӀа Ӏабдрахьман хиннав, ер кхоалагӀа хиннав тха да. Азит. Азит. ТӀаккха ер деша хилара, сакхетам болаш хилара, цхьацца хӀама нийсденна хургда-кх укхун, уж хьалха а вӀаштӀехьадаьнна хургда-кх укхун. ХӀа, из деша ца хилча-м, хӀанз из цун мел чӀоагӀа накъадаьннад, из цо ший дехар даь, со деша вахийталара аьнна, цун чам чӀоагӀа тӀакхувш хиннав из, Ӏилма Ӏомадара чӀоагӀа чам болаш. Иштта, мишта вӀаштӀехьадаьннад цун тӀаккха из хьалха ший да-нана? Дера, из, Марем, хьадийцай, деррига цхьана хьадийцай, цо цхьаннега дийцай, дале а тамаш хет сона, хӀана аьлча, из деррига хиннад аьнна, ер иштта е хало нийсъеннаяр укхун, ер нах нийсбеннабар укхун, иштта из даьдар укхо аьнна, из хьадувца ховш саг хиннавац, хӀаьта вай цӀагӀа хӀанз тха дас-нанас ха е ца ха е, из хьоадаь хӀама дац из цхьаккха тайпара. Тхо доккха хинначул тӀехьагӀа уж дӀабаха дукха ма бий, кхы бакъдунен. Тхо доккха хинначул тӀехьагӀа, тхоай дезал деррига хӀама хинначул тӀехьагӀа мара. Шоана хиннадац. Лерга кхийттадац тхона из хӀама хинналга. Иззал чӀоагӀа цар оттадаь доазув дий, цунна тӀехьа ца боалаш. Из цу даь-нанна, даь-нанна из ца дезандаь, из дийцача. Из ца дийцача бакъахьа хеташ, хьоадича раьза хургбоацилга ховш, валлахӀи ца хиннача санна дицдаь дӀадаьккха. Иштта хӀама хиннад тӀаккха юха, тӀа шуча жа, царца хинна наха, царна ха ма хиннадий из хинналга, ца ховш, хьежаш мичай цу мо готташ тоӀабаь боахкача наха юкъе из мо хӀама хьадича. Бакъда. ТӀаккха цхьа моллагӀа дола хӀама далар из. ХӀа, адам цецдоалаш, из-м кхы цо бакъахьа даьд оалаш, атта саг а вацар хьона цар из цу хана, из хьагучаваллалца. Эггара хьаькъал дола саг ва дукхахой а кӀезига ловр. Ший насина денна пурам юха а ца доаккхаш, цу Ӏаьржача, гӀийлача, лирача дийнахьа къонахчун дош кхоачашдаьча гӀубашка тӀехье вухал йиш яц. Из хиннав яхь-денал, эхь-эздел дола визза гӀалгӀай къонах. Из иштта хинна вецаре, насе а лоархӀаргьяцар гӀубашкагара пурам даккха цу Ӏаьржача дийнахьа. Шийна тӀехьа саго дита дика хӀама лар йоацаш дисадац. ГӀубашкеи насеи тӀехье тахан берригаш а дийша болаш, наха юкъе болаш, Ӏилма долаш, дина гӀулакх лакхалоаттадеш хьабоагӀаш ба. Иштта доккха беркат да насеи гӀубашкеи шоашта тӀехьа дитар. Нани хьаювцаш дага ма йоагӀий сона, со агаш волаш хиннав нани дӀайоагӀаш. Тхоай нанас боккхагӀчар дувцаш хаза ма хезадий сона. Нани хьа къонах мо саг хиннай. ТӀаккха зӀамига йолаш хьаена хиннай из тха даь-даьга. Тха даь-да хьона базар а лелаш, ший хӀама леладеш, наха юкъе къонах волаш, цӀа а йолаш. Цу заман чухь ди гӀулакх долаш наха, Турце дехьа-сехьа базар а лелаш, шовзткъа кхаьча саг хиннав. Хоза саг хиннав, наха цӀи йоаккхаш саг хиннав, гӀубашка яхаш кхоачам болаш. Ну, хӀаьта из зӀамига хиларах. Из оахал кӀезига лаьтта-лаьттад, хьахулаш, ца хулаш, зӀамига яхаш. Са баша лаьттадац, ну, дади воккха хиннав, йиӀиг зӀамига хиннай. ХӀаьта Даьла кхел хинна, хьа а ена, хоза баьха а баьха. ВорхӀ дезалхо ма вий, цу нанас дадина хьаваь, гӀубашка хьаваь из. Ший цӀен-даь оамал ца йолаш хинна хургда ма дий нани, хӀана аьлча. Иззал цхьана баьха ший цӀен-даь оамал, ший цӀен-дас фу аргда, из деррига кхетадеш ма хулий. ХӀаьта а ший цӀен-да оамал шийна йовзаш хиларах. Уж нах, хӀанз вай бувцаш бола нах бий, Сибрех дезалхо дӀавенна вена нах, вайца таханалца гаргало йолаш, вайцига хьа а боагӀаш, вайцига дӀа а боагӀаш, цох дика къонах хинна, Мухтар яхаш хиннав из. Хоза саг вар, дукха ха яц дӀаваьнна. 11 хас воӀ а волаш, цун шин сесаго баь. Вай чӀоагӀа гаргало йолаш, из хӀама ху а ховш, тхона шун цӀенгара беркат даьннад яхаш, таханалца иштта хоза хьабоагӀаш нах ба уж, вайца гаргало йолаш нах ба уж. ТӀаккха цу нанас шоай цаӀ мара воша гӀазот венна веннандаь, тӀехье йоацаш веннандаь, ну, цар дега чу фу хиннад 100% хоалургдац, ну, вай хӀанз кхетадеча, из уйла чуена хургья-кх цун, Даьллахь, тха цаӀ мара воацар, иштта венна хилча, са виъ воӀ ма вий аьнна. Ну, хӀанз цох кхетта цхьа хӀама да аз, Марем, тахан зама мишта я ха ма хой вайна. Ахча да вайга, бохча да вайга, паргӀато я вайна, даа мала. Из дезалхо дӀаараваьлча, дӀаоалаш доассам дале, дагавоал из. ЧӀоагӀа дагавоал из. Иззал паргӀато йолаш я. Ари ара, даа доацаш, мала доацаш, хукъарт баллах хӀама запас доацаш, Ӏовоаккхаш, зӀамига бер кхувш воагӀаш вола кӀаьнк Ӏовоаккхаш. Даьла ва цар дега чу хинна хало ховр. Ну, цунга хьажа маьл Дала дукха бенна хургба царна. Из деррига шийна хала долаш я цу нанас, цу дадига дӀааьнна. ДӀааьнначул тӀехьагӀа дадис къурд бе атта доацар хов сона, цунца хинна хургдоацар хов сона. Цу хӀамах раьза хинна, мегаргда Ӏа яхе, аьнна, цо духьале ца еш. Шоайла уж барт хилар да аьнна хет сона из эггара чӀоагӀагӀа. Бакъда. ХӀанз а вайна гу барт болаш бола цӀен-даи цӀен-нанеи мишта хуле, барт боацаш метте мишта хуле. Нах шоайла уж барт болаш хиларах, хьаькъал долаш хиларах, яхь йолаш хиларах, денал долаш хиларах, дукха хӀама да цига да шоашта дӀаоаларгда Ӏаш. Иштта нах хиннаб уж, цу хиннар уж. ДӀа а венна, хӀаьта из хоза ял а кхетамац, могаш-маьрша волаш ший юха хьона. Хьа а ма кхийтавий, хоза ха а ма яьккхай, хӀанз вотий сона мишта дагавоагӀа аьнна аьлча, из тха цига везача хӀанз иштта ди кӀезига воагӀа сона из дага. ХӀанз тхоай Даьла дукха из дагавоагӀий хьона, аз хьо хоза кийчвенна хулар из, чӀоагӀа хоза форма хулар цун. Хоза саг вар из чӀоагӀа. ТӀаккха из сурт сона цун духьал латт со. ХӀанз къамаьл даь, из хӀама ала йиш йолаш вац со. Ну, цун хоза сурт ди из духьал латт тахан а. Из дагавоагӀа сона. Терко яь а цо. ХӀа, хӀанз зӀамига вале, зумаза, из мо да. ХӀанз, тӀаккха из кӀаьда хиннилга хургда, мерза хиннилга хургда. Из сона дукха хӀана хет, хӀанз тха нанас оал, из хьакхаьчача мел чӀоагӀа йоккха чов хинна хьо вале, духхьал хьона цхьаккха халахетар доацаш санна хоза къамаьл, иштта хӀама дӀадеш дора цо аьнна, вот иштта хьаькъал долаш саг хиннав. ТӀаккха цунца догаргахьа хиннача наха, цунца арахьа хиннача наха, из веннача хана гӀазкхий хӀанз тха боккхагӀа бола даьшка боацаш шабзий яхаш, воацаш дика дагадоагӀар цунна из. Белхар йовхар. Сов из новкъа волаш. ТӀаккха МагӀалбике хӀанз иштта Даурбеков Дауд яхаш ва, из гаргало йолаш саг ва. Цо аьлар, Ӏази веннав аьнна хабар денача хана. Иштта Даурбекана яхар, боккхий нах билха дагадоагӀа тхона аьлар. Даьллахьа, ма саг вар-кх из, ма чӀоагӀа йиш вар-кх из, иштта вот, иштта саг хиннав, хьаькъал долаш хиннав, дийша хиннав из, жалаш дийша хиннав из, тӀаккха цу хана махьал деша волавенна хиннав яхаш ма хӀанз сайна хац сона, дукха ха ма йий из. ТӀаккха бусалба деша дийша хиннав, светски грамотный саг хиннав. Тоама водаш хилча Ӏази, хӀанз мо телефонаш, машинаш мича хиннай, тоам беш метте дӀа, нова дов, дов яхар ма дий, водаш метте, хьо гарга валаре, хьо воацаш гӀо бун вац аьле, оалар оаха вотех. ХӀана аьлча дӀавахача метте, цо со хоза нахаца, Ӏимерза, кӀаьда, хоза дийце, дов хӀама дӀадаккха атта хулар аьле. Вот иштта саг хиннав. ДӀаваьккхачул тӀехьагӀа, иззал ха яьккха, цу юкъа цо хало лайналга из кхетам ма дой хӀаране. Иштта ше цӀавена, ший нанна мара иккха йилхача, цо аьннар фуд: «Нани, къинтӀера ялахь сона. Кхы иззал аз сагот дайтаргдац хьога. Сайга хьежаергьяц аз», — аьнна. Бакъдар аьлча, из цо кхоачашдир. ХӀанз из Догара ваха, из цӀавахача хана дий, из нана дийна мел йолча хана, цкъа Курма совхозе вахе, тӀаккха мара ший фусаме цӀавахацар из. Из ший дош кхоачашдир вот из. Ӏа мишта кхетаду из, Ӏа мишта хьатӀаийцад из, мишта нийсду из? Цу хьа даь-нанас даь долаш дола хӀама. Бакъдар аьлча, хӀанз тахан дий, из дӀахезача, хеза, хаттараш хинна моттиг я, къинтӀера ваьннавий хьо из цу ший нанна аьнна. Иштта дила цецбувлаш. ТӀаккха из цо дар иман чӀоагӀа хилар да, керттера дар из да. ТӀаккха ший цӀен-да, ший дезалхо вовзар а да. Цар фу, цар дог уйла я. ТӀаккха хьажал из, Ӏовала из моттиг нийсъелча, цхьаккха хаттар ца отташ. Амма ваьннавий из кхин, уже кхин зӀамсаг хиннав-кх из. Из чӀоагӀа масал да из тахан кхувш боагӀачарна. Духьале ца еш. Духьале ца еш из Ӏовалар. ТӀаккха вот хӀанз, тахан хьома дир из, чӀоагӀа кӀаьда саг хиннав из. Нахаца чӀоагӀа мотт тарлуш хиннав из. Из дикка чӀоагӀа бахьан хинна хила дезаш да из юха ший цӀенах кхетарах. Из ха цунна яккха магар. ТӀаккха хӀанз сона-м дагадоагӀац из тхо цӀадаьхкача хана, со вообще зӀамига ма ярий. А тха йоккха йолча йишас из хӀанз кхыча паччахьалкхе я. Цунна дагадоагӀа дика, цо дувц из хӀанз Казахстане уже бахача хана дий. Ну, грекаша, украинцаша, немций бахаш моттиг хиннай из Арыкбалык. ТӀаккха нах бахача метте цхьа цатоам боалаш дукха моттиг ма хулий. Марсе саг летача, кегий нах шоайла вӀашагӀлетача, цхьа кӀезига иштта моттиг нийсъелча, «Дядя Азит», аьле, боагӀар йоах. Кхыча къаман нах. Кхыча къаман нах: «Дядя Азит, помогите, спасите, там драка, там вот это». И вот и водаш хиннав. И цига тоам беш хиннаб цо. Иштта дий, вӀаштӀехьадоалаш хиннад цунна. Из маслахьат яха хӀама дий, чӀоагӀа вӀаштӀехьадоалаш хиннад вот. Из цига вахача хана, из цигара цӀавахача хана муш вар-кх дукха ха яьнна. Ну, 35 лет дядя Азит, он уже авторитет йолаш хиннав из цига, тӀаккха это же уже цӀавахача хана ма ярий цунна из ха. А ший вовзаш хиннай хьона нана? МалагӀа вовзаш? Виъ ма хиннавий, иштта хиннавий? ХӀа, из аль со вовзаш хиннай из. Цу юкъера малагӀа ваккха мегаргва. Ну, хана, тӀаккха, ну, хьама дяди из дийша хилар, тӀаккха гӀазкхий мотт ховш хилар, ну, и Из керттера дар дий, из нахаца тарвалхар. ТӀаккха цӀавоагӀача хана чӀоагӀа белхар йоах. Дядя Азиз, кто ж нас теперь мирить будет, яхаш. Иштта вар Воти. ТӀаккха укхаза хӀанз МагӀалбике Ӏоховшар тхо оаха дийшача чӀоагӀа бакъ хеташ вар. Дийшача вообще дешар чӀоагӀа керте латташ дар цун. Нахаца безами, нах дукха безаши, камаьрши, духхьал хӀанз мишта да, чӀоагӀа наха тӀера йолаш дика саг яр. Дезал, тхьовра вай ма аллара дий хьона, виъ воӀ вар цун, кхо йоӀ яр. Ну, уж берригаш сол боккха ба, со цул зӀамагӀчул зӀамагӀчо ваь ва со. Ер эггара йоккха йоацаш шоллагӀа йола наьна-йиша яр тха. Ерригаш ялх йиша яр уж, пхиъ наьна-йиша яр са. Дика саг яр, цунах ала, къонах санна саг яр, цхьа хьадувцачоа тха нанас, кхычар, зӀамига йолча хӀанз, тхьовра вайна мишта баьхаб, хамхой цӀагӀа бахаш, Ӏобигача, хьаьта-вета хала ма лийнабий уж. Массанахьа наха еза езаш, чакхъяьнна, ший мел хӀама цунах дикадар ма ала хӀама доацаш дика саг яр, безаме саг яр. Мичахьара яр из, малагӀа меттера яр из, тхьовра даьза? Салгире, вай Ӏодахале Салгире гӀа из маьре. Ар дай, цун мар дий хьона, укхаза баьхаб, ГӀалгӀай-Юрт баьхаб из, ГӀалгӀай-Юрт. Аьрзера Ӏийна из маьре, ар даь-даьга. Аьрзера ший ТӀох яхаш хиннав цун да, цар да. Цу вай Жарехски ущелье бахача наха массанена почти бовзаш вар цар наьна, цар да ТӀох. Салгхой ТӀох яхаш вар из. Хьа наьна да? Са наьна да. Цун бархӀ йоӀ хиннай, кхо воӀ хиннав. ТӀаккха ши воӀ зӀамига волаш веннав, цун цхьа воӀ Дулакх-Юрта йоаккхача дийнахьа веннав, первый дийнахьа. Алсбик яхаш воӀ хиннав. Из хиннав, вайна тхьовра, вай боккхийча наха гӀулакхе ух яхаш, помещикаш цар ха де ихар саг ва из. ХӀаьта цӀавена цӀагӀа хиннав из, из Дулакх-Юрта йоаккхача дийнахьа, первый дийнахьа вийнав меттахкхийта. Марзиев Алсбик Тохович. Саг йоалаенца хиннав из, маша даьнна дар точно не помню, ну, лет 25 иштта даьнна хиннав-кх из примерно. Из хӀанз Ӏа хьоахаваьр наьна-воша? Наьна-воша. ВорхӀ класс яьккха вар ер цу хана, ну, ворхӀ, 10 яьккхачул, институт яьккхачул, знани йолаш вар ер. Вест бусалба Ӏаьдалах, бусалба дешар дийша вар ер, дика перевод де ховш. Укх юрта хӀанз Новгороде мел вола саг вовзаш хинна, наха вовзаш ма вий, зӀамагӀа болча, зӀамагӀчарна, цу хана кагий нах хинначарна дагавоагӀаргволаш ма вий ер. Боккхийчар-м укхун тешал, из веннача хана даь тешал, хӀанз а тӀехьа ховш да. ФуннагӀа дий хьона, аьнна, Ӏа тешал дича дий хьона, харц доацаш, чӀоагӀа кӀоарга хьаькъал долаш саг вар Ӏази. Цига гӀазкхий яр, авария, машин хьатӀакхийттавелар ер валлача. ТӀаккха кирпичный заводе яр, Лиспетца кирпич заказ е дӀаваха, юхавоагӀаш, уборка еза йола машин, уборка хьехка. Из кхийттар цун. Тхо, оаха цӀавенар тхо дар ер. ГӀазкхий вий, валлахӀи, цу юртара гӀазкхий белха-белхаре вайнача. Цу гӀазкхашта иштта хоза къамаьл, гӀулакх, ший мел хӀама дӀагойташ, хоза шоархӀама, шийгара хӀама гуш ца доалаш. Укх сагага тӀаккха бригаде цхьацца харцахьа дар, кхыдар ма хулий, кагийча наха, масала, деррига нийса мишта лел. Укх дена тӀачайха хӀама алацар, укх бехк баьккхача, валлахӀи-биллахӀи, лаьтташ дӀачухуш атта юкъе, иззал чӀоагӀа хоза бехк боаккхар укхо. Валлахь, эхь хетадалаш. Иштта саг вар, Ӏази кӀоарга хьаькъал долаш саг вар. ЗӀамига волаш дӀаваьлар, 50 лет мара даьннадац цунна лача хана. Сам из, ер мел волча ала йиш йолаш, тешал де йиш йолаш саг вар. Цу гӀулакха, валлахӀи, вар. Дала гешт долда цун. Амин. Даьлах тийша волаш, иман, сабар дола саг, из са а тохаш, хьавеча беркат шийна тӀехьа доацаш хургдац. ГӀалгӀай къаман эздий къонахий, сийдола кхалнах хиннаб, болаш ба, Даьла къахетамца хургба. ГӀубашки, Насеи, Ӏазитти, уж ба гӀалгӀай къаман турпалхой. Уйланца дагалаьцача шедар, цун когаметта оттача, аз фу дергдар хьогӀ аьнна хаттар дича, сам дац дала жоп. Цхьабакъда, цу вай даьшкара хьаэца вайна хой доккха масал да. Цхьанна къамага ма кхоачийла сагото, гӀегӀ. Барт-безам цхьоагӀо йолаш даха Дала низ а иман а лолда вайна.